Coronavirus onqoyta hap'ishkanki chayqa sut'itapuni na q'uñi hap'isonqa, calor mana aguantay, calor, uma nanan, chanta hinallataq chay qhuña onqoy hap'inki sinqaman, hinallataq onqoy mallq'a k'aja ch'aki mana aguantana hina naqa mallq'aqa, chanta sayk'uynin cuerpo q'ala hayt'usqa hina mana aguantana hina nin cuerpo manapuni q'ala hayt'usqa hina tukuy t'ullus cuerpo t'una ukhupi, chanta simiwanpis mana chay sinqawanpis q'apaqta riparapunchaqchu nin, q'ala chinkapun nin chay q'apaqkunapis mana riparapunchaqchu nin. Chay hinata sientikunchik chayqa chimpaykunallañapuni hampina wasiman nata yanapata mask'ana chay hampiqkuna yanapanawanchaqpaq. Hina riparakuspaqa manaña dejanachu pasayaqta nin, ni iskay diata ni 15 diata, chay rato hina riparakuspa chimpana nin hospitalman yanapanawanchaqpaq chay onqoymantaqa.